kwambĩrĩria mũswada w'ekibesa mwaka wa 2024-2025 nigo bono rituko ria rero murai wense Dr. William Ruto arai gikaro amo n'abawaziri baye asa magacho ya serikali State House y'omuchi o Nairobi ase kirenge kinene kigikarikyo kyarenge kubangamiro birio yo kwiraniensi ya Kenya ase gwenerete nabo igo chinchira cyoko yesuke motwe boigo koyera ase gikarikyo nigo bakwanira chinchira okorobekano kwo kwabete gokorekana asomarembe amatuka matangani kurinde asa abantu bakageire ko babasaria basoete gati nagoturubania okorobekano kwo na koirera obosaria bwenibo y'Abakenya amone ye serikali gusarigwa ase kurinde abawaziri batebabuna abantu mbale bakageire agotuma abasarierio gusaria okorobekano kwo ase bono baborie wizara y'oborendi kwenekina abasari bali babete bagosaria enibo nagosamba chiduka chabonchiria nabo igo gukora bwibi bwaimukirigwe getambukiro egetindi kerichiko Chinga kichege karikyo murai wense ni gatebabuna echine chinga kibono serikali yegwenete kobeka emerobirio gukora monchiria lyaganeri meyense ya Kenya ryo kwena kibuna ense yagendereire na gosuka mutwe kwanera igoro ye finance bill eyu yaba kegotuguterware Ruto ni gatebabuna ekigancha gya serikali nigo bono gyachakirie emerobirio yo gukora monchiria asomoswado ywe iryo gwikirania amaganio y'Abakenya asamente gotebabuna nigo barachikwa na kibuna ingokeania bale budget asokorigereria emerobirio eria ekwegwari bagari tangani neria ekoraganya asebono aseboigo atebabuna nonyanabo oika baligereria tibaba isa goturbania emerobirio yamana ase serikali abawaziri nigo boigo bakwanira igoro yo gwikirania amagendero ime y'omuchi Nairobi anene asokorosia ebara y'ekigari cy'omuliro kilomita 153 igati yayande Dorcas Kemoma, Ndizi TV.